хьалургбараш конкретно. Чайсубани хана латтар тха батальон, отдельный сапёрный батальон яр. Ассаламу Ӏалайкум. Имам бе. ЧӀоагӀа бараш цхьаккха дӀаеш хӀама дац яхар. ЧӀоагӀа яхар хӀама, чӀоагӀа яхар хӀама, шахс хӀама хьалбилдеш. Цига хӀанз Хьасан, тӀаккха волаш.